Hey, hey, my people, how una dey now? I don come again with another tori, with another gist too. Una know say Time Gist no dey carry last, my people. As the matter dey fall enter the social media space kpaka, na so Time Gist dey carry am dey come. My people, make una come hear matter inside that. Don bring another one come again, my people. My country people, make una hear, wahala be like bicycle. Unto be say desperado marriage no be the same. Wetin you expect? Ah, my people, no be small matter. Make una come see wahala wey be like bicycle. My people, make una come hear matter. They say Yul Edochie come call e bestie. My people, see matter o. E come go report, my people. This one heavy me for matter as I hear. As they bring am come my table, I say this one na true. They say Yul Edochie, as all this matter dey go so, my people, e come tell Judy Austin say, okay na, make dem come do blood covenant. So, my people, una know wetin happen. They say to Yul shockest maro, abi wetin I go call am. They say Judy Austin come tell Yul Edochie say e no go do o, say at least as they get this natural love, so e reach. They say why Yul Edochie tell Judy Austin make e do am, say because make things no come change tomorrow, because e don sacrifice everything for Judy Austin right now. Make tomorrow, make e no come dey ground. My people, see matter. Hey, this one I dey call Odumadu body. Hey, my people. See wahala, see trouble wey Yul Edochie don put himself so. They say Yul Edochie was shocked. Say Judy Austin say no, say e no go do. I come dey reason am say this one na movie wey dem dey act. When Yul Edochie, grown up man like this, na now he wan come tell Judy say make dem come do blood this thing. Hey, my people, this one shockalize me o. No be small thing, no be small gbegete o. This one weak me reach the morale. When we first, that time we first hear say e get when the brother first talk say na this thing they do. Meanwhile, they never really do that thing, na cause am. But right now, they say na Judy Austin now don deny Yul Edochie say he no go fit do that kind of thing. And Yul Edochie now don dey devastated right now, say, ah, na because of you I abandon my family. Because of you I neglect my wife. Right now, you say you no wan do wetin I want, wetin I say make you do. Because my people, the way I dey see this picture now, maybe Judy Austin don dey see clearer picture, say their end no go good. So make she no just enter wetin she go come die put for inside. Na im make am now. But you wey no get sense now, na Judy Austin don use am now. He don commit enmity for every side, back and front. Papa, he don throw away papa. Mama, he don throw away mama. My people, una dey see wahala, una dey see trouble. Una dey see matter wey don go now, and trouble now don full everywhere. E don full yakata for ground now. How Yul Edochie go take cover this shame now? How e go take cover everything wey dey go on right now? But e go come social media right now, my people, come dey form fake life, come dey form all is well, all is okay. Whereas everything no good, nothing dey okay for am. My people, una dey see matter, una dey see jakpata wey don happen, wahala dey say e no go finish o, my people, trouble everywhere. So now the fake life wey you say you dey live now, you don see am say e don knack you for chest now, e don come meet you for your head now. Now Judy Austin, your so-called woman wey dey give you peace now, you say make una do something now wey go give una assurance. Make una see say devil don dey work this you, no be small thing. Okay, na that blood this thing na e go come show say na say this woman love you now. My people, no be small thing o. As disgrace and shame just dey enter these two people body, we just dey happy put. Because na wetin dem say make e happen to Queen May before, but God Almighty wey no dey sleep no gree for them. God come disappoint them, come put shame and disgrace for their body. And right now, they got no choice now to dey mumu dey go, my people. Make una see trouble wey don kasala. My people, no be small thing o. Hey, chai, my people. Yul Edochie, e don disgrace himself. Una know say this guy na one person wey a lot of people love before. This guy, once they see am for, people dey see am for movie, eh? Ah, people dey like dey watch movie. But ever since last year, wey just come take do this thing wey do so, a lot of people come dey disappointed. People be rest for this matter, my people. People be don forget say no be him start to be the second, no be him start to carry second wife. Make una leave this guy make e drink water drop cup. But na the way he come take dey do am, when he just take lost his 16 years old son, he no come just use sense. He no even give, you know, decency, even though say you dey mourn the boy, but to the public, doing this one, we no feel say you dey do am. Even though say you say you dey mourn am for heart, but at least there are other things for you to post to make you happy. So na Judy Austin wey you go dey post 24/7, na e go make you happy. See right now, now e don disappoint you. See right now, now e no gree do wetin you say make you wan do. Fine, I know say e no good o, but as two of una be, suppose dey carry your, because na him come out that day say him go, anything wey go make you happy, na him wan dey do. So this one now no make you happy, my people. Make una see how disgrace and shame take dey rob these two people, huh? Woman wey you dey carry dey go now, e dey carry another man belle dey come give you. You dey claim papa. Eh? Gistlover dey tell us now say dem dey drag you go court because of pikin wey you no get. That day now, na so this evil Judy Austin tell you say make you go adopt Mr. Obasi children. When the man tell you say he want the children, he no tell you say he no fit take care of them. New baby wey dem born now, dem say papa don dey, say no be you be the papa. Still, you no get sense. You no use your head say, "Ah, make I leave this woman." Everybody just dey call Judy Austin wicked, wicked. Ah, my people, no be small thing o. Nothing we no go hear, nothing we no go see for this social media space wey concern Yul Edochie and this so-called colleagues wey dem dey call Judy Austin, my people. No be small matter o, because two of them, last last we go see how dem thing end. We dey here na online law. We go nowhere. We no dey go transfer. We dey here. We go see how shame and disgrace go take wrap them last last. But my people, before I continue, make I greet my correct correct people wey dey the house. How una dey now? I greet una according to una time. Una good morning, una good afternoon, una good evening, according to where una dey watch me from. If today na una first time una dey come across my channel, or una don dey watch me for long, una never subscribe, abeg make una do me favor. Make una hit on the subscribe button, put on the post notification bell on, so that whenever I upload new video, una go be the first to watch. My returning subscriber, twale twale for una. I no take una love for granted o, as una dey support me. Na so better better thing go dey follow una. My people, una don see matter, una don see egbele wey don burst, una don see kasala wey don set for Judy Austin and Yul head, my people. As I dey hear the matter, I dey shockalize. Dem say no be small thing right now dey go between two of them. Two of them now, dem dey quarrel, dem no be small. But na dem go come social media, come dey post say all is well. My people, dem say no be small fight, no be small quarrel. Unto be say Yul Edochie don tell Judy Austin say he must do am. And Judy Austin dey talk say no, say he no go do that one. He say he love her naturally, but to do that one, he no go do. My people, una dey see am. And later now, dem go post now, you go come dey say he jealous for, abi I dey call am. Dem don come say Odogun, Ijele, my people, see disgrace and shame na don rub them. My people, abeg, make una no forget to help me share this video to una community, to una village people. Make una no forget to like as well. Make una let me know wetin una think for this matter o. The shame and disgrace wey don rub these two people right now. As a lot of things dey come, but dem dey pretend like say all is well. I'm not bothered. Whereas dem dey die silently, dey go. My people, we dey here dey watch them as dem say dem no dey bothered. But right now, now wey dem don dey fight now, when we online law don find out say two of them dey fight gbos gbas now, how market na, oga? How market, aunty? We dey here, we dey watch una now, because una say una dey stage for us. But this one, na why una no come heart and come out now? Wey una dey fight for? Why you no come pretend and come out now? Make una use am as content. We for still even see watch now. But right now, now this one na reality. My people, see matter. And the reality now don knock for your head now. Right now, you cannot do anything. See you now. Ai, chai, my people. Some people, make God no let we mothers, make we born pikin wey go be like Yul Edochie, because, ah, e brain na e leg e dey. Because if na e head e dey, e suppose dey think well. E no suppose dey do all these things wey e dey do so. My own fear every day when I dey talk for this channel, say, e children, how dem go dey feel right now? Because me wey no relate to am, me wey no even send am now, e dey pain me reach my bone. If I dey see the thing, the way e dey do am, I dey vex. I dey like, if I fit see this man, I might give am slap now, or might just tear am reach ground. Talk less of people wey relate to am, talk less of e children. My people, una see am say e dey very bad. And last last now, this pain wey dey cause for these children, when all these children go take dey traumatized for all this behavior wey dey do so, definitely those children go pay them. E go pay am. We dey here, we dey watch. My people, abeg, make una no forget to share and like this video. Make una no look for trouble. Make una stay safe, jejely, my people. And I go see all of una for my next one. Una bye bye, you.